Hello, i dam kim tek hia? Tuni-a kong gen ding thu ahih leh sikhum zunkhum tawh kisai thu hi. Bang hangin ah hih thu hong genkhia ding ka hiam cih leh, lai ka simna khat ah pen sikhum zunkhum nei pen a beisa kum 30 tawh a ki-etkak ciangin a zah li bang khang ci mawk hi maw. Tua ahih manin ah, kei a kipanin ah hih hong ente in ah sikhum zunkhum i ngah loh nang mate, tua deihsakna tawh, kal khat sung sitset mate, hun ka na piak zan ni, zingsang lam 12 le langa man pan e maw. In ah tua The End of Diabetes cih laibu sung panin ah kong sim hi in ah, no i theihna tawh a kibat kei a leh zong tua laibu na na en kik un cih maw, tua hong gen nuam ing. In ah hih thu ah bangteng gen ding i hiam cih leh sikhum zunkhum i cih bang hiam? Pawlkhat ten a thei lo om thei maw, tuate a ding cihna hi. A nihna, kuate in ngah thei? Bang hang kingah? A thumna ah hih a ngahte koi danin ah hong lak, lekkhana symptom koi danin ah kithei ding? A lina ah koi dan a kikem ding i neih khak a leh? A ngana ah hih sikhum zunkhum cih pen a dam thei, a dam siang thei nam mah hiam cih maw? Tua thu nga teng a tom kim cingin ah gen ding hi hang. In ah nambat khatna tawh kizui in ah sikhum zunkhum i cih bang? Hih pen a zato vai mate, American danin ah gen ni ci leng pen bel i sau lua e maw, in tel hak pian ding ahih manin ah i tel baih theihtheih dingin ah hong gen dingin ah sikhum zunkhum i cih pen i pumpi si sung a mate, a khumdat a kiamsak ding nasem pen thanem maw, tua panin ah hong piang maw, cih danin ah a tomin ah ciamteh ni maw. In ah tua i kia leh i pumpi ah insulin pen mate a kicing a ngah thei nawn lo. Tua i ciah a tom a pen bel tua a nasemte thanemna pan hong piang ci ni maw. A khatna pen, a nihna, kuate in ngah thei? Bang hang kingah? Ok, hih sikhum zunkhum pen kuate in ngah thei hiam cih leh tuhun ciang pen naupang khangno maw, ulian a vek a ngah thei ta. Nidang a hi leh pen bel kum 40 tung siah leh kum tamte, sikhang natna neite, naupaite cih dante khawng bekin nei thei maw. A nei tam ci mai ni maw. Tun pen naupang nangawn zong maw, khangno zong a nei tam mahmah ta. Tua hang kei ka lunghimawh lua e maw. In tua pen kum kiciangtan lo in ah kinei thei maw. In tua leh bang hang kingah? Ok, hih pen thupi mahmah maw. Bang hangin ah kingah hiam cih leh pawlkhatte pen a khanggui kizopna maw, miu biza zong hi thei. Pawlkhatte pen bel naupai ciang ngah maw, naupai ciang pen a pumpi ah pen hormone piang le a tuamtuam hang ci ni. In pawlkhatte pen naupai hang a ngah hang pen nau suak khin le bei. Pawlkhatte a kikem lote pen ngah suaksuak thei maw. In ah hih sikhum zunkhum i cih pen khenpi nih a kikhen e maw, khenpi nih maw, khenpi nih na khat pen hi leh hih naupang lamte i ngah thei, insulin tawh kisai naupang khangdawng khangnote ngah thei. A nihna pen thau luatna hang a kingah thei cih dan a nam nih in ah kikhen maw, nampi nih in kikhen ci maw. In ah a thupi penpen ah pen i ngahna pen i an maw, i an nek na hang maw, an a zol lua, a khum lua, a thau lua i nekna hang maw, nambat khat nekna dawnna. A nihna pen ciang bang hiam cih leh i thamang luatna ci mai lo dia mate, tutu aina, tutu ina tutsa nasem bel om sam e, hang ina thamang lua, pumpi pen tatkhiatna om lo, exercise om lo, tua gel hang a kingahpi hi pen zen ahi ve maw. Tua hi na a khat bel den a i gen, khanggui kizopna hang hi na. Tua hi tak ciang a hih pen bel nang le ken zong ngah baih mahmah ding maw. Sa khawng pen i neu lai ni dang hi le kum khat a khat vei, kum khat a nih vei, thum vei bek khawng ahi ve. Alu kan khawng ne leng pen kinuam mahmah, aktui kan khawng ne leng pen pum khat pen nih bang thum bangin kihawm. Tun pen mi khat in pum thum pum nih khawng kang in ne ziau cih khawng e. Ai na, sathau pen nidang a kal khat khat vei na si keu neu khawng kiteh ciauciau. Tun tua dan hi lo ut zahzah bung peupeu. Tua hi ciang a mi pen nidang lai sang a zah li in pen a ngah zawk ding hi. Tun pen mate a zah tampi in ngah to tektek ding ci mawk ahi ve, i kidop kei a le maw. Tua hi tak ciangin ah mi khempeuh in a nak ngah theih lua maw cih pen tua a nihna thulu tawh gen ni. Inah tua hi leh a thumna tawh kisai inah hih sikhum zunkhum i letkhanna a symptom pen koi dan a hong lak hiam cih leh hih pen thupi mahmah maw, thupi mahmah inah nambat khat pen nidang sanga gim baih, nasep la kilaih hi tuan lo, pongman nasep mah hi, omna khawlna kilaih lai lo, gim baih tawl baih ke. Ciang, khuahun kilaih kei la hi lo na, nidang sangah tui duhduh maw, tui duhduh dang taktak mai. Tua ciang sul lam sangin a zan lamah pen zun suaksuak hi ta maw. Tua khit tak ciangin a pong khong kegawp mang ziau. Ai na, tua khit ciangin a bang, meima nei na dam thei mahmah lo, dam hak cih taka dam hak cih dan khong. Tua khit tak ciangin a nidang tawh kibang lo a pen hih nupa lam sex lam pen kiat cih taka kiat, utna lungsim om lo, lungsim tawm om lo zong vante pen zaw pahpah maw, piang thei lo cih dan khong maw. Tua khit tak ciangin a lungtang khong na in a kisai dan khong man lo cih dan khong. Tua khit tak ciangin a bang hiam cih leh i kal, i kal i genna den a i zun mate, i zun pen suak pahpah pen i kal hoih nawn lo hi pah. Tua khit tak ciangin a li phet nuam, pum zaw nuam ta na khut khong pen mate, hik kei in a bangmah thei mel lo ciang khe khong gik ngaingai cih dan khong maw. Tua dan a letkhana lak ding na hih bianggui khong na kei cih dan a ngom ding maw. Tua khit tak ciangin a numeite bang hi leh pen bel hih a numei van pen maw, a sawp siang sitset la hi napi, a siangtho den hi napi na mate, a numei van khong pen ong thakthak a leh hih zong pen sikhum zunkhum i letkhana symptom maw, a lam ci mawk ei. Tua ciang pasalte pen a bawl pen muk uh pen maw, dulh pahpah maw, dulh pahpah, puakkham, puakkham baih ci ni maw, tua dan a a om pahpah a leh zong pen hih pen mate, a zang la hi lo, a van pen a zang hi, pawlkhat bel i a zite i a vanleng kuan pen mate, na nel lo dingin a na keu lo pi a, a na uh khum kei leh pen a keh zong om e. Tun pen tua hi lo a na van khong a keh mate, a dulh cih dan a om pahpah a leh hih zong pen sikhum zunkhum i letkhana a lam khat hi ci maw. In tua ciang a thupi penpen lai a bang hiam cih leh mitte hong mial ding maw, mitte pen mang kei ding cih dan a om ding e. Maw, tua dan ahih leh pen bel a thupi penpen ah siavuante kiang kilak pah ding, kisit pah ding. Tua hi lo a siavuante kiang la appointment la ngah pah lo, na omna pen siavuan kilahna ding a gamlat a leh, a gamlat a leh pen hih a lina tawh kizui tawh ni na koi dan a na kikem ding na hiam cih leh, oh, kei pen sikhum zunkhum letkhana tawh kibang mawk in a, Ruth Man Thuai in zong gengen in a, koi ci ding ka hiam ci ding, sum bei vet lo. Zingsang exercise bawl ding na thawh phet, hun na neih kei leh zingsang lang minute 15, nitak lam minute 15 bawl pah ding. Tua khit ciangin a sathau a zol lua duh mi na hih leh khiam pah ding, ngawn in hong ci pah nai ding, na khiam ding in a, na sathau zat zong na laih ding maw. Olive thau na zang ngiat ding. Olive thau pen tam man mah, ahi zong na i cidam nading ahih ciang hanciam ni. Ko bang olive thau vive zang e maw. In a na hanciam vo maw. In a sathau khong zong nidang a mate i neih loh lai dan mah sikeu teh lel ding e, teh ding maw. Hih zah ka khah ciang zol luai teh ci. Tun pen mate, bangci a kiphasakna hi lo. Nidang a pen i neih loh man a bang a cil nuam i ciang a i teh ahi ve. Tun pen i ci i damsak nuam leh zong tua dan mah a nei lo dan mah teh ding e. Tua pen i cidam nang maw. Tua na nek na dawn na kilaih ding. A khum lua, a al lua cihte na ne vet lo ding maw. Na ne vet lo ding. A khum pen siat cih taka sia maw, a zol zong sia maw. Tua hi ciang a tua na kilaih ding. Tua hi tak ciang bang hiam cih leh an khong zong maw. Pawlkhat ten bang e, buh pen a man tawh hel mawk ahi ve maw. Buh man si cih lai sam lo, an uh ne leng pen man pian kei. Tua pen no limsak hi na, kei tawh bel kisai lo. Ahi hang sikhum zunkhum pan na kidal nop a leh, natna tuamtuam na gilpi dam ding na ut a leh, buh, na buh khong uh maw, tua a mante, pawlkhat man nungak thum tuang khong a cih khong tua zong om. Hel ci na, hel dah vo maw, ahih theih leh pen i an nek ding pen maw, brown rice, antang a sante ahi ve maw. In a tua antang sante, brown rice na nek ngap kei a, na duh kei kei a leh zong maw, thang ipte na ne vo. Ko bang thang ipte ne in a maw, zingsang a ka huan ding uh pen nitak a diah khawh leh. Ciang a nitak a ding pen zingsang a diah, tua leh maw nem dikdik nak lim lua. Ko bang pen ka huan dan hong gen leng, antang hai 4 ka hih leh tui pen 7 maw. Tua dan a hi e. Tua hi leh lim mahmah lel maw, in ciang lim dah kei leh zong i cidam ding i ut a leh i nek kul maw. In a tua hi ciang a thau mi na hih leh na pong na khiap kul limlim, pong khiam ngiat ding maw. In hih sikhum zunkhum nei a a thau luate pen maw, amau maw i khuese e maw, khuese in zong a dam om e maw. In tua bel den ciang pai ni la, zatep mi na hih leh na za na phiat ding, zudawn mi na hih leh na zu pen na phiat ding maw. In tua ciang ready made food nek theih pah an satsak ziau namte limlim ne lo ding maw. A taktak a pen bia bung nga bung cih khong pen maw, i thadah man khong le hun neih loh man a mawl ziauziau ding hi lo e. Tuate pen maw, gal khong om ding, gal tai ding, ahih kei leh khualzin ding maw, sawt vei koih theih ding cih dante bek a kizang ding e maw, bia bung khong te pen en pen zang ziauziau e. Tua dan pen maw i cidam nading a na hoih vet lo maw. In hih sikhum zunkhum a ding a zong tampi tak nawngkaina pia maw. In tua ahih manin ah mehteh mehgah huan ngiatngiat ma ne ding maw. In tua a baihsate pen siaung ding maw, ahih thei leh. Tua khit tak ciangin ah hih tawh kisai in ah mate, nang na zuih kei a leh bang su cu hong piang ding hiam cih leh maw. Pawlkhat pen sikhum zunkhum khauh luai ciang a mit mangmang bek tham lo a taw zong om ahi ve. A khe pen bangci, meima om ahi ciangah dam thei lo sikhum zunkhum nei ahi ciangah kibawl lo ahi tak ciang bangci, bui, khe tawng khe tan cih nangawn a piang maw. Ina i zuih kei a leh pen li phiat cihte khong hong om ding hi mawk ahi ve. Amah i nauhset tuai amah tawh i an nek kidawm lo, exercise bawl lo, i ut dandan a sikhum zunkhum nei cih siavuante kiang pan ngah khin napi in ah zatuite pongman ne lo, pawlkhatte bang insulin kisut kul tampi tak om ci ni. Ina tua dan i laihna kei a leh pen hih pen maw, cancer sanga zong lauhuai zaw hi e maw. Cancer cih pen tu hun ciang pen maw, a hun lapa kibawl le dam e, cancer nei, cancer a nei kha no maw le zong maw, cancer nei hong kici le nui kei pen dam thei nawn lo ding, si ding cih lungtangte nei kei maw. Cancer nangawn dam ziahziah ta maw. Tua hi tak ciang natna khat i neih tak ciangah pen kilak pah ding, i pumpi ah pen letkhana khat hong om a le kilak pah ding, tua le a hun lap e. Ahi zongin ah nang pen hih sikhum zunkhum nei napi in na ut dandan a ne pampam teitei maw, na om a le pen bel maw, cancer sang lauhuai zaw ding hi cih gen nuam hang. Tua leh ngana tawh kizui in ah a dam siang thei mah hiam ci. Hih sikhum zunkhum pen maw, hoih taka maw, na an nek na kidop a na hih nak te pen dam siang thei lua hi ci mawk e. Maw ina khat bang pen bel thau luatna hanga sikhum zunkhum nei ciang a pong pen pong 30 khiam lian. Tua khit ciang an pen mate hi dana pongman sikhum zunkhum te in nek theih dena i ci buhte a sante bek ne, pong maw bread khawng ahih leh zong pen maw a sante bek ne, a kang khawng ne lo. Cih dan a om le kum khat khit ciang pen a zatui zong nek kul nawn lo ina dam siang sitset hi ci mawk e. Maw, tua ahih manin ah nang le nang zong na kiteh nop a le pen bel sikhum zunkhum pen na kiteh tak ciangin ah 100 milligram LD tua hi a le pen, 100 milligram DL maw, LD hi lo, DL pen ahi a le pen bel pongman maw, pongman ciang maw ina hi sang tam zaw lo ding maw. Ina tua ahi a le pen nang pen pongman. Tua khit tak ciangin ah 100 milligram DL panin ah 125 ciang ahi a le pen nang bel sikhum zunkhum nei dedek ci ci a lam a kilak ta. Tua khit ciangah 126 milligram DL ahi kei a le tua sang a tam zaw 130, 140 hong hih to a le pen nang pen bel sikhum zunkhum a nei hi ta. Maw, tua hi ciangah 100 panin ah 125 khawng na hi a le tun sikhum zunkhum a nei a gai pawlkhatte a kisit den om ahi ve, tuate kiang zong va kisit leute. Ina 125 tungsiah na hi a le bel nang zong a nei hi ta maw. In tua zong pen sikhum zunkhum neite zong a sit dan uh pawlkhat om maw, an nek ma a sit le tua zah, an nek khit a sit le tua zah cih dan khawng om ina tuni mate kong gen hih sikhum zunkhum tawh kisai pen nek i kidop kei a le mate i mang luat a le kingah ding, nang zong ngah thei, ken zong ngah thei ka hih manin i ngah loh nading pen ei tungah tampi tak muti maw. Ei tungah pen za a za a muti ei ve maw, za a za a muti hi ci leng kikhial lo e maw. Tua ahih manin ah i cidam nadingin ah i nek i dawnte mate nek ding tampi tak om ahih ciang tel ni. Nga bang hi leh salmon pen ne zo leng hoih mahmah maw. Ina anteh lam, be lam cih dante nek ding hahkat ni cih tua tuni-in ah kideihsak hang ei. In den zong live again maw, live again in a hiang van lei khawng hong pai in a tawmvei mi kingaksak cih teng zong hong ana ing in ah, hih sung panin ah bang a theih beh nop om a le maw, Messenger hong at un ci hong gen nuam ing. A zenzen in ah sikhum zunkhum na neih a ahih leh pen bel hih Forever Garlic Thyme pen maw, ne thei hi teh maw. In ah zato a na kilak le bel siavuanten zong maw hong pia pah ding uh maw. Tua khit ciangin ah sikhum zunkhum neiten hih ngathau pen deihtakin ah na ne un maw, thau luatna panin zong tampi tak hong piang ahih manin ah na neih nai kei a le zong na ne lecin tampi tak hong dal ding hi cih gen nuam hang. Tua le hiah Sia Sawngtui maw, Sia Sawngtui ngiat pen bel nunga zong lawmte khat pen bel amah pen hih a nei dek dinmun maw, a kiteh le 120 phai tak ciangah a kiteh, hihte nen a kha thum bang a nek khit tak ciangin ah tua sikhum zunkhumte pen maw om nawn ngiat lo in ah, khat bang hi le pen bel a sikhum zunkhum pen 200 nih a nei om dan ahi ve, 250 nga ci ve aw. Tua pen hihte pen a dawndawn, a dawndawn kha guk ciang banga pen tua zatui pongmante ne nawn lo inah maw, amah pen exercise zong bawl, tua khit tak ciangin ah ante zong maw, brown rice khawng ne inah tun pen bel pongman ta inah kum khat bang a tua cih khit tak ciangah pen bel bang a zatui zong nek kul nawn ngiat lo maw inah, tua ahih maninah i neih ma inah i kidal ding pen hoih penpen ahih maninah maw, ken tua hong deihsak ing. Hih dan letkhana te i neih a le zong maw kikem ni. In Kawlgam lam bangah hi le pen a letkhana pen a baih mahmah pen bang hiam cih zun khawng thak tak ciang pen miksi khawng in a bop a le pen sikhum zunkhum a nei hi pah. Oh, tua ciang khat hong gen lai ning, pawlkhat inah sikhum zunkhum i cih pen a kibang mah hiam ci. Sikhum zunkhum a cih pen a kibang hi maw. I si a khum tak ciang i zunte zong khum inah tua pen miksite khawng a ne ne e maw. Cih dan hi ei le, lungdam ei le, bye bye. Bye bye. Wow, bye bye ci ei.